Odio lo que te hizo. Pero tú eres Mesogog. No tengo opción. Papá, ¿qué te pasa? Mejor vete. No, te ayudaré. ¡No! Trata de parar esto. Debes usar tus poderes en algo bueno, Dent. Guardaré tu secreto. Lo prometo. Anton Mercer es la única familia que tengo y sabía que no podía romper la promesa que le hice. Entonces decidí luchar hasta que él pudiera librarse del monstruo. Pero primero debía librarme yo. Tenía que destruir la maldad del Ranger Blanco. Es una copia exacta del Ranger Blanco, pero sin rastros de Dent Mercer en él. Estoy harto de vivir a tu sombra. Cuando terminemos, solo habrá un Ranger Blanco. ¡Ranger Blanco, dino poder! Lamento no haberles dicho lo de Mesogog. Mi padre pensó que podría manejarlo solo y le creí. Sé que me equivoqué. Anton Mercer era mi amigo. Entiendo tu lealtad. Quienes deciden son ellos. Crear una criatura que sea digna del nuevo poder que acércate. ¿Cuáles son sus órdenes? Ser un Ranger es lo mejor que me pasó en la vida. No quiero perderlo, créanme. Sí, son solo palabras. Déjenme probarlo. Es tu turno. ¿Qué? ¿Acaso usted le tiene confianza? Mira esa cosa, no tenemos opción. Siempre tenemos opción. Y yo digo que Trent venga. Gracias. No los defraudaré. Espero que no. ¿Listos? ¡Listos! ¡Dino Trueno, dame poder! ¡Ranger Blanco, Dino poder! ¡Dino poder! ¿Qué ocurre? ¡Cuidado! ¡Atrás! ¿A dónde fue? ¿Me extrañaron? ¡Wow! ¡Amigos! ¡Los Rangers al agua! ¿Momento triásico? ¡Sin duda! ¡Es hora de acción intergaláctica! ¡Solo tú y yo! ¡Como guste! ¡No lo creo! ¡Fue una caída interminable! Cuanto más alto subes, más duele la caída.